صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Kwezi tengo djitukufu la majournaliste, na mniruhusu nimbushuriyeni mdjo mwema. Mwenyezi Mungu yadjaanliye ngambarikishiyeni hazi hanyu, fanya hazi rahafu, harumwa unono na usalama, insha Allah. Baada ya yapvo, ye salamu inu wadjau ngarikusudiao oweshilizi wahatru, owapvaha, owatubishiliya, Mwenyezi Mungu yaunike unono, insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu yadjaanliye owali unu, insha Allah Taala, worilawe, wendezao, woribakisisi, hezi haja zahatru za kawaida, arizifanye, harumwa turu na nguvu, insha Allah. Insha Allah. Kwezi tengo la majournaliste ngamdjo mruhusu kadhalika, nimbeshelele marahaba, holiho, nililaho, la intérieur kamili, nane service ya immigration kamili, wambeshelele marahaba, holiho mkubali nje mbishili. Imma, hama de namna mzidjuwao, ngasina ilarambao conférence de presse, ngapvo point de presse. Kubaliana ukaya inu point de presse, holiho ngaridjo ridjibu ndrongoo zahambwa, ha ukaya eka karidja djibu, kesundji ya harumwa dasturi yaho mwendo wa hazi na usalama na utulivu. Na filhali ngamzidjuwao ndrongoo ka lidaho linu, lindo lidaho kao lihami, ligabili usalama, utulivu, ne hifadhwi ya hayina mdzima tasi. Apvo ngwe holiho ndizo e mwananyasi, mwananyanyi, Maître Idriss yahamba, kaitsina bidi, ekati ndo karidje, si wangu madhwamana wa hunu intérieur, nani madhwamana ma technicien rawadhwaminisha immigration yahatru, ikao nyontsi, sontsi, ngarawashirao marahaba, holiho nde hazi mfanyao, au kapvatsinao, karitsina utulivu. Eka hunu ndani, ngwaribiriliao, walo pvondze, ngwawabiriliao, endopvi yahaja, endopvi yahaja, endopvi yalawa, izo nde zatsongesa, hayina mdzima ndasi, yalalao, yasiuhao, ha usalama, ndapvo yakanga walukao, ngwamne hazi iyo, ngwaribiriliao, Mwenyezi Mungu wahifadhwi. Apvo ngwe, na usikiti hakadhalika, kao ngamina akini ya uka hayina mdzima ndani, na hayina mkomori kao, ngupvendzo omwendo usawa wa ntsi. Hayina mkomori kao, ngupvendzo na udjibiwa omwendo hawaswa wahe ntsi inu, kadjindjo djibiwa na msadjadja, na uborori, na malapvizo. Ngarisikitiao ha ukaya wandru wanu riwaamini hizo wasoma. Ukaya eka mndru hamba yapvoka, yapvo ngena sharia. Ka ngwashimdungao, yashistehi, ro mkontsi hahe, ro mwendo, ro mfanyo hazi yashistehi. Yale masikitifu yahatru ndapvo yakaya wo mndru rimuamini, yauka hasoma, ela dunia fanya hazi. Nyontsi ngamdjuwa ukaya mndru hama ndoyi, eka haparisa ndrongoo hama ndayini, kabla de yatsengelee e service, RST, yauzise. Lazimu yatsengelee ndapvo yauzise, anda zipvi zo yasudjuwa, anda zipvi zo yandzishiwa, yashtakilwa, anda zipvi zo yafanya urandzi, yafanya urandzi. Ilazimu ikeba leo hende, usome mahakama, leleze namna shikandza plainte, ilazimu yaridjiliye yadje yauzise zadjiri, kadjazifanya, sha hawono afwali ya hime, yadje yabuoni, ngarilaani mndru kazama ndauo, na tsi ndaye bahi, hayina mdzima udjo tsauwa ukaya urwaria sharia, katsustehi sharia sha mwe hantsi, katsustehi wanadamu ikao ndo wamshiliao, wamlipvao, katsuzistehi, ngela kumwa hayina mdzima ndasi, ngozilani. Zirina bao pvanu hayina mdzima ndani, ngamdjuwa, tsi wono commentaire zindji, ikao walaani, ndrongoo za hama ndayila, ya ubuni service ya kamili, ne waziri daula, ikao ndrongoo hama ndazini, djo kiri ke hazidjuwa, kadjazidjuwa, yatsawe mbele, ngarisikitiha, na ngarilaani, ndrongoo za hama ndaula, sha ntsina kaudjo hendelea udjo ngapvo ha ukaya aritsauwa ema technicien, ikao wafanya ze hazi zinu, wanikwa ze consigne, wauna sharia, na kadha ngwazistehiyo, ngwazifanyao, wadje weleze techniquement, ili mwelewe, yeye yelewe, watso wanu welewe, insha Allah Taala, eza djiri ngazipvi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shango djo. Ra, tsi ministre. Ra, tsi ministre. Kwezi Wakomori wontsi wadjo urishiliya na wadjo usoma harumwa ze ndrongoo ikao ngaridjo kaya uzamba pvanu. Usiku wa djana, ministère de l'Intérieur, Rihundru masikitifu, sina regret hakuu hakuu ya ndrongoo zadjiri djana, na izo djana tsi nde zadjiri bahi. Sha izo ndrongoo pvoko zo udjiri haina wakati. Djana rihundru mndru ambao Maître Idriss harifere. Mana pvala ukomo, denge pvala haka mnongoza mimi, hatsotsaha hadjuwa mimi. Oka mimi ndrongoao pvanu, mi nde chef de département de l'immigration. Haina ndrongoo ziko udjiri aéroport. Parce que e aéroport, ça fait partie de mes services. Ngamina quatre services. E aéroport, ça fait partie de mes services. Ze amri ziko ukaiho, mi nde uko zitowa. Ze amri ziko ukaiho, mi nde uko zidjuza directeur wahangu, hau zidjuza ministre wahangu. Nikaridjibiwa hakuu hakuu, ze propos mbi zaka uroha djana. Ike itso kazi la tsika wamba mimi. Sha ngamsikitiho hakuu. Ngamsikitiho ya uka zila propos zaka uvumbulwa ye waziri wahangu, mtukufu Mohamed Daoud. Haizo, ma journaliste mlo pvanu, ze ndrongoo ridjo zamba pvanu, ngaromba Mwenyezi Mungu, ike, mana haina ndrongoo zihana sababu. Ike nde sababu ya usomeso wandru hawe maraya Komoro, eka kwadjaka udjuwa ze luwa ne ze sharia ikao nde zirendesao sisi migration. Halafu, sisi migration kwezi, rihana sharia shahatru za mdjeni ikao ngudjo pvanu ntsi dju. Heni mdjeni etsodjuwa udja pvanu ntsi dju, he namna yandzao, haroha, he namna yandzao. Ze ndrongoo za handani za mdjeni ulo pvondze, ikao ngudjo pvanu, ngarizambao ndo. Ba ika wandru kwadjaka uzidjuwa, rikandza riprofite occasion ya Idriss inu, ya Maître Idriss, rizeleze wandru wazidjuwe ndo. Rabu nde daula kamili, kweyadjuwa amba raya tsoka uyontsi. Ngaridjuwao ze relation no mbirano no mtsanganyiho wa daula na daula, ya wandru na wandru. Ye daula wiyo, ika ngwaona mdjeni wahao udjo pvanu, be daula, ika ngwaona mdjeni wahao udjo pvanu, wo upveha, wo handzisha barua e ministère des Affaires étrangères. Ye ministère des Affaires étrangères, wo urisaisisse hunu intérieur. Wo handzisha barua warisaisisse, ka ngasina mdjeni wa ministère kadha, ila ndapvo kahala ministère, ngasina mdjeni wa ONG kadha, ze ONG zilo pvanu pia, wo urisaisisse. Uka ridjo handza ye mdjeni uwo yabuliwa yandjie pvanu Komoro. Ele heli rikofanya hazi ndasi nao. Nde namna iyo iyo, yawe raya mkomori ulo pvanu. Eka ngena mwandzani wahe, yamdjuwa waka usoma. Eka ngena mwandzani wahe, yandza yadje yafanye hazi nde naye. Nde namna iyo iyo, il faut yapvire hunu intérieur, yahundre avis ya intérieur ka wamkubalia hau kwadjamkubalia. Parce que pvanu zodjo ukiri. Zodjo ukiri mndru hadja hafanye demande, rike karimkubalia. Si udjo ukubali. Ça dépend ne barua heli ya hadja. Halafu, eka sa rimkubalia, ye invitation iyo, iyo, mndru pveshe mndru pvondze, hau izo zo ministère, wo uzibalia, hwenda aéroport, eke mndru ngudjo pvanu. Halafu wende waziprésenter hula, e mndru hadjo bula, ha facilité, handjia pvanu ntsi dju. Izo zontsi pia, hama ndeli mzidjuwao. Haina mdjeni udjo pvanu, hau haina mndru udjo pvanu, ngupviro mlango mdzima. Hauka sisi pays insulaire, hama ndeli mzidjuwao. Ngarimweshelezaoni, sha karitsu msomani, ima journaliste watru kwezi. Donc, yo upvira harumwa mlango wahatru wa aéroport ya Hahaya. Eka hesa handjia pvala, kadjabalia zila ndrongoo kao, ze conditions kao ri, si uzitsaha. Yapvo pvahade ridjo monisani ze conditions izo. Ezo conditions hindri? Ye handani ngiandzo eke mndru ola ngena passeport ilo na validité. Itsona moins de 6 mois. Eza pvili, ndazila namwambia na pvaha, rihana hindru shambwao invitation. Haina mdjeni udjo pvanu, yo fanyilwa invitation. Apvo ngamwelewao ze invitation izo, surtout izo zo uroha harumwa ze ntsi kao karitsina représentation diplomatique. Sha wao, eni mahala rilo na ambassade, hau rilo na consulat, wao worenga ze visa rangu iho hodja hunu. Djapvo ka heni yaroha harumwa ze ntsi izo, ya hadja pvanu, ya tsubale visa hudja pvanu, si umkausa, haka handani katsina autorisation, ya handani kadjabala visa hudja pvanu. Wendji si uwakausa, watukufu. Halafu, emndru tsi handza ike ngena billet ya aller-retour. Yakene billet ya aller-retour. Hani mndru udjo pvanu, harumwa eluwa yahatru, yahandza yakena billet ya aller-retour. Ika kadjabala billet ya aller-retour, si utsodjuwa muhantsi hula, ika kamtsuzidjuwa, pvanu yetsi nde wa mwando. Sha we nde wa mwando, ho karishinde djereleze, wawe maraiya welewe, watsukahelewa welewe. Halafu si muhantsi hula rimkausa. Ika katsina billet ya aller-retour. Ndjeni hama ndoyi. Si humcontrôler, hauka ika hadja, pvanu beshe hadja handjia, sha pvala tsi bali. Si humdunga na contrôle, ridjo mala yahenda no pvanu yaliyo. Eka pvo nge lazimu yakena réservation. Kado zindji, zo udjo ka ajali wadjeni wanu, kapvatsi ndrongoo zirihundrao, ngapvo wadjao, ngamdjao shikomori, hari mngu djilo dahoni. Hama ndoyi. Mimi tsika pvo direct, mimi tsika pvo direct. Wakati namuzisa komanda, ukaya, ewe ngwendo dahu, ngwendo ngena pvapvahanu yendao, ngena hébergement, ngena loteli. Hamba ka hari we ngwendo dahoni, ngurengwa ni mwanamshe, hambwa Jamila. Tsamba, non, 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 non. Izo ngozidjo kazidjahe, haka tsi trende tsimwise autorisation, hamba katsina. Emdjeni wo, ili mwise autorisation, hamba katsina. Ngamtsoka ni mwanadamu mapvoto. Ni mwanadamu mapvoto. Yundiha ukaya, komanda wahatru, mana kapvatsi mba ndrongoo ya Maître Idriss, ya avanceo. Itsodoka wahatru na visa. Hari hazilwa. Pvanu ngapvo kwata wotru na visa wadja hunu. Maître Idriss nga regretteo, parce que ndrongoo za sécurité zo zahatru. Na kene zahe za mahakama, kamndru yashitakiwa, yende yadomaniwe mahakama. Sa tsidjandjiye harumwa zahatru za sécurité, zo ba izo katsuzidjuwa. Kana udjuwa urirenga lawama, na panda, yakaze ministre wahatru. Parce que izo ndrongoo pvoko zo ka hadju. Ngeri djwamba ka ministre nde yadonné ordre. Sha izo mba ndrongoo simple, parce que eni mdjeni hadja pvanu, pvanu inu de fait leo haka kadjawahi yanambia. Kapvadjeni, sha hata wadjeni wadjo hudja, mi udjuziwa. Kapvadja mdjeni kadha, mdjeni kadha. Ngena ze conditions za undjia ngena. Ha bismillah. Katsina nge mwintsi yapvo. Yande heli zindrongoo udjiri, haina usiku, na pvanu kazina uziya ze. Sha itsi leo we Idrissi, Maître Idrissi yamba we wayazilwa, itsoka pvala ila ya mélange. Ya mélange sécurité, na mahadisi ya mndru na mndru, na problème za mndru na mndru, ritso uzidjuwa, zila handa hu, parce que izo, si wasaya, rika uzidjuwa, si ndo ka mndru hadja zila, rika uzidjuwa, pvo yazamba. Hata yado waswili daraja, ba mimi tsimishiliya ndo, yado waswili daraja, ndo amba ukaya, ministre de l'Intérieur, ngunikwa ordre ni mndru ambwa Haidari. Non. Yo tsi kidhwamana, nafikiri mbapvi déontologie ya. Ministre de l'Intérieur adonikwa amri ni raiya mdjeni. Raiya mdjeni, ritabi. Haidari wo wahe, tsika udjuwa e hadisi yahe, djana le dzina ilo. Mimi ngamumdjuo. Mimi ngamumdjuo. Ngamumlapviyoni. Haidari wo waye, yenge hakana epvwa ya udo ordonner ministre, hadjo trende ya ordonner ministre de l'Intérieur, omkowa wahe pvanu. Il y a 3 mois, tsionana naye, nge unidjuwa hana bakabali, e kuna ushinda watsontsashi séjour ya 10 ans. Yo nde séjour nkuu, Idrissa hata katsudjuwa sho ndini. Séjour. Yo nde séjour nkuu ya mndru rahiya ulo pvanu ya kwenda ngiyo iparise, uwo mndru yamba ukaya hari ngu ordonner kiki, ya doti ya mdjeni hunu hau yaziye mdjeni atsindje pvanu, katsiniyo. Na apvo ngapvo wandru wadjina walo nizo, sho wendji wa hau ndo wahi, ritsindje pvanu kwando. Enge haka ushinda mordonner, hadjo ushinda, hadjo mordonner ya. Yamnike e carte de 10 ans. E séjour pvo kwahenda mdjeni ulo harumwa entsi inu, yenda mbiye hunu. Katsiniyo, ngamwambiyoni. Katsiniyo. Ngudjo djende ya muzisa, ika ngudjo shinda. Hatsodjo trende iyo, halafu ado kantsi ya lamba ukaya. Ngu donner ordre, mais ni ministre de l'Intérieur. Pvanu kaswamini sécurité yahe, kazizo hazi zahatru. Sisi hodjuwa, ze problème zahao, za mahakama, ndapvo yazamba. Sisi karidjamziya ha problème za mahakama, aka izo kasitsuzidjuwa. Sisi mana razidjuwa, ndapvo yazamba djana. Sha izo karitsuzidjuwa. Sisi rimziya, heze conditions ikao rimwambiyani pvanu. Ikao ndo ziko autoriser mdjeni handjiya pvanu. Rimwambiyani ka autorisation, ngamina mfano wa autorisation iyo, haina mdjeni undjo pvanu enadi. Sisi rimwambiyani, ila ukaya, wandru watso ma particulier, wo upvira par le Mirex, Mirex warandzishiya, ridjo donner feu vert, uka mndru wo ngudjo dja undjia. She ma particulier, wandru wadjao pvanu, hau wa invité wani wandru, wo kana inu. Ini yambwa autorisation d'entrée aux Comores. Iyo lazimu ya ibaliye ho hudja. Pvanu wo baliya hudja, ndi hama ndeli mdjuwao, technologie ngiyo indji. Eka hadja hunu rikubaliye mndru, rimfanyiliya, udjo mbesheya iyo. D'ailleurs, ngapvo ntsi pvo kwata uko kubali mndru atsoroha, parce que katsina visa. Nguroho dje? Kwana mkubali yarohe, ra idjaka présenter inu, c'est comme une invitation. Donc, il faut présenter rangu, nge sa ila ya bulo yadje pvanu. Sha pvanu ye hama wandru wakandza wamhibe. Hama wandru wakandza wamhibe parce que kwadjapvira hunu. Karidjadjuwa ka ngudjo hau katsudja. Donc, il faut avoir une autorisation d'entrée. Iyo nde ya mwando. Tsimwambiyani tsena. Uka heni mndru djo pvanu, nge lazimu yakina billet aller-retour. Ye mdjeni woyi, malgré tout, ezi runda awo nizo rahambwa. Ye mdjeni woyi, kadjabaliya billet aller-retour. Wana wandru wadjipanga wadje wamhibe hama ndeli rahamba. Na bauhe waziri wahatru. Omwe karambwa rifanya hazi mbi, ndasi ma agent wahatru. Sha tsi waziri. Non. Inu nde billet ya ibala udja pvanu. Inu nde billet ya ibala udja pvanu. Billet ya aller simple ya itsitsa harumwa Éthiopie. D'ailleurs, apvo ngari regretteo. Parce que zi agence zinu, ngwadjuwao ukaya, ndo kwado bala mdjeni udja pvanu Komori, avec un billet ya aller simple. Na mirenge ndro, inu billet ya aller simple. Eka ikatsudjo ezi yakahamba, si ngaridjuwa uzo rakaufanya. Inu billet ya aller simple, ndo ya ibala hudja pvanu. Donc, ritabiha hakuu. Tsi nditsi mwambiyani ka moi j'étais là direct wakati ramuzisa na Idriss. E réservation d'hôtel yahe mdjeni yamba wo tajiri. Yo problème ya matajiri na matajiri. Pvanu nde ndingo ritabisha. Ngodjo shiya mndru amba ula tajiri. Hadja hunu ngo mshahara yende dahoni. Tajiri ndo enda dahoni. Tajiri kado enda dahoni. Na wale ntsa tsiri hadayi. Rimwambiyani ka zinu katsuzidjuwa zinde zahatru na mdibuli. Ngari profite urambe ndo mwelewe hadisi inu. Parce que zinu ndrongo pvoko ngazi répéteo. Hata iyo ya ukaya, wadjeni wao, ngwadjao pvanu heni wakati. Ni mdjeni ndo enda dahoni. Mdjeni kado enda dahoni. Iyo heni wakati kedji répéteo. Miongoni mwa zi problème ko sisi karikubali. E mdjeni wo kadjaka na l'hôtel yakahenda, sha hari hakahenda dahoni, ha mwanamshe, ikao, komandari vungulia haramba yuko ra Jamila, wo nde mndru ndapvo yakandza mrenge. Hazamba ndo hakalala siuha, hakaudjusiwa. Donc, apvo katsudjuwa hata ze ndrongo ili zakaupvira, katsudjuwa zahambwa. Sha izo pia, wakati komanda ya mziya, wamwambiya ukaya, ngaridjuwawe sha tsonga, directement. Kutsina uka, na ihamba uka ministre ya mpara ngamba mziye mndru. Wakati komanda yambilwa ka, yambilwa ziye mndru, hari wamba ka sha ridjuwa. Wo ministre de l'Intérieur, ya mziya, iyo ndazipvizo. Izo zo hamba, eke tsoka komanda mziya, eke tsoka mimi. Chef de département le na mziya, ako wandru wendji, mi nde ningo waziya. Netsoka nda misha directement ya oze yambe, kwetsina hata mba preuve tsoka yontsi. Ka c'est le ritabiha. Ritabiha, ngaritabiha harumwa ndrongo zindji sha nono, ele ya lazimu ripve nafasi. Harumwa wandru ambao wasomo droit, wariremeyao yo. Kedja lazimu riwapve nafasi. Sika ndo mparani harumwa ndrongo hama nde linu za sécurité, ngamdjo risamihi, sha ritabiha hakuu. Mana mi tsishiliya nkado mbili, zenu nge hambao, tsi ndrongo za kizamani. Hata, ila neke ndami, mimi ndrongo wa pvanu. Neke ndami, sha itsi ke ministre de l'Intérieur, ya ndrongo zi proposer la. Ritabiha hakuu. Donc, ze ndrongo izo pia ramwambiyani, kapvatsi hata mba ndrongo tsokao yontsi, ya i présenter. Imba ndrongo yakaniyo, eka mdungu, ndo ukaya, hadja hazilwa, ba ngena baya la mndru na mndru. Lesi kartsulidjuwa. Kartsudjuwa. Mwandru wadjao yapvo udjo ukana mabaya yayo. Sha rimziya sisi heze facteurs zahatru zikubula mndru hantsi hau haro. Eza pvili katsina ndrongo, hatsuna visa. Ha? Pvanu ngapvo walo na visa, ce qu'on appelle visa de résident hunu. Eka ridjariwa parisa na menace, na undrongo tsuka wontsi si wapvahiza. Na wo ngwaona ya mwaha, ngwaona ya maha 10 na mwambiani pvanu. Pvanu si udjuwa mndru hadja pvanu. Habuliwa handjiya avec le visa, yatsingo i déclarer, hatsina visa. Hama ngazimhozao, ngazimtabishao. Eka hatsina visa, pvala sisi tsi bahi. Heni mndru yatsina visa pvala, si humdungo mahala yendao hata, rimsuive hata, ndo udja ukire ntsu ila wiyo wiyo. Djabu kazidjiri pvanu. Rimdru rimtsina visa handjiya hunu. Rimdungu rimsuive ntswa pvili rimrenge ridja rimlaza pvanu. Hata ntswa raru rimbahiza. E chef wa surveillance du territoire ngudjo mwelezani ze ndrongo izo. Ngudjo mnikani ze statistiques. Ngudjo mnikani ze ndrongoo rizifanyao pvanu, be she kamtsuzidjuwa. Sha rikandza riprofite occasion inu, mzidjuwe. Ka pvanu, inu tsi ajali ya djana, eka inu ajali, inu siku yotsi leo udja ajali. Sha itsike baada leo wo client wahe, yadja ndo ramba ukaya, basi parce que we mndru fulani na dawa fulani, yatsi mélange. Yatsi mélange hata, harumwa ze ndrongoo zinu. Yatsi mélange hata. Ndrongoo za sécurité, izo zahatru, izo mbali, ezahe, za droit, izo mbali. Sha tsi ndo rindjia harumwa ezahatru hakwe namna iyo. Ngamregrette ze propos, ba ndjandza ndrongoo hama ndeheli yarongowa, sha ngamdjo risamihi. Mndru unanyile, no kaze ndrongoo ziritabisha. Donc, izo ndeze ndrongoo zatsongeza, rebwa Mturki wola ramzingara. Yende pvanu ndrongoo zatsongeza, kadjabaliya hata ze conditions za humpermettre ya ukaya yandjie hunu. Eka hangwa wahatru visa tsamba iyo tsi sababu, waka pvanu hadjodjuwa même pas kadja wahiya roha aéroport. Epvanu inu visa tsu wahiya roha aéroport, ngudjo ile meya fuba za bati. Tsimwambiani kaya, yo utsaha ukana ya résident, c'est-à-dire ya mwaha, hau ya maha 10, no si udjuwa humdunga, rimtowa. Rimtine visa handjia hunu, riwadungu, riwatowa. Atsuramba ratsuna visa, eka tsuna visa yo nge na mana ndi. Kwa iyo visa touristique, yo ketsina tamba rapport na eze ndrongoo zahatru, ziha zahatru rikofanya. Epvenge yaho, haufuwi. Izo ndeze propos rakandza ridje rimoneseni. Parce que pvanu, yeye samahani, yeye djana heli hata, ngwambo ndrongoo hata, ndeheli yo, pvoko hata ngazindjiao harumwa ila cadre hata katsuzidjuwa. Hadja ngudjo rambiya, ngarimwambiyo ni yaredjeyi harumwa code de la nationalité. Harambiya ukaya, tsidji ngena mndru, tsishiya hamba ngena mndru pvanu, yalo na wana waili, yalazimu yahundre nationalité, yo kedonikiwa Mkomori. Yalolwa ni mdjeni. Mkomori yalolwa ni mdjeni, kadonikiwa nationalité, yonikiwa na Mohamed Yangali, yonikiwa mba ndo ambao naturalisation. Par contre, ye Mkomori yalola mdjeni, pvanu tsizamba ndo ngiandzo ke inu darasa. Wandru piya welewe wasome, wandru djuwe zo wambao. Ye Mkomori yalola mdjeni, nde uko hundra nationalité. Yaani mdjeni mwanamme ye udjo nike mndru mshe wahe. Le cas contraire, yo kaiki. Ou bien l'un des deux parents soit comorien. Yo tsena ina mna yo kere. Kwa yadjomeka uwa ili wa Komori. Naredjeyi, batsimishiya haivo kemba be hadisi. Donc, izo nde zahe, yaka uladhimike ya zidaili hau ya zambe. Sha ndrongoo za sécurité hunu, ngaregretteo hakuu. Fuma ngaregretteo. Ridjwandze mavoka, watsidunge ze ndziya zila. Ika ngwaona ndrongoo watsozidjuwa, wazuzise. Sha mndru yatsitsorenga micro baba ha, tsiyo ni mndru ngudjo urenge micro, yambe zadjuka ushinda. E mavoka, ridofikiri wala, wala ndrongoo wandru wa, ya mashitaka. Hau yazipvehe ho mahakama ya shitaki, yende yadozi défendre. Sha tsi ndo urenga micro yadja hime, non, non, c'est petit. Yado hima djau, yado rongowa, no lapviza wandru na ndini. Non, non, karina udjuwa pva nafasi. Ngamdjo rizidi urisamihi, ma journaliste kauli mwadja pvanu. Parce que halafu, ngapvo mandrongoo yakayamba pvala tsena. Yantushi. Ha insiste. Uka nge ma client yahe kwadjanikwa visa. Non, non. Anu yo, toujours retse ndo mwambiyani ka. Kale ngurongoa hama, c'est les Turcs tout simplement. Tsi ndeheli ma Turcs ba tsi ndo wa nshi harumwa entsi inu. Ngamdjuwao ndo, ngasina différentes nationalités. Hata wo, ntsuamini ka ngwao wendji rahana, no wa Bushi, no wa Tanzanie, izo zontsi piya ngaridjuwao. Halafu ngutso insiste ke ma client yahe kwadjanikwa visa, badi wantsi dau bahi. Pvanu wahindi kwatsunikwa visa, bari ngwandzao. Pvanu apvaha ngasi harumwa mahadisi rendao hata nyinyi wanyi ngamdjuwao. Ngamdjuwao Maître, wala Hafidh. Maître Hafidh, apvaha ye place yalo nayo mahakama. Ipvana nge, ede juge wa eze habari za commerce. Donc, apvaha ngasina conditions zindji. Président. Président. E président wa eze habari za commerce. Ngasina ndrongoo zindji ke ngarizi demande, pvo karidjaka udo zi demande, ngamdjuwao, uka apvaha zentsi piya heni wandru zembio zao nde sécurité ya daula. Heni wakati ngamwisha mho ya daula nguzambu, nguzambu, nguzambu. Donc sisi karitsupva nafasi. Donc yaweke ma client yahe kwadjanikiwa, wo tsi dau bahi. Sha ngwao wendji, ro wahindi tsamba ngwao wendji, kwadjanikiwa. Wadjo tsanganya ze ndrongoo kade za waladhimu, wadjo nikiwa. Sha tsambe ukaya, pvala katsunikiwa ba. Non, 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 c'est pas ça. Parce que karina humnika ba Idriss, hama ngari mndrabo. Donc, samahani, eze ndrongoo razitekeleza pvanu, mana karidjandza rizitowe namna iyo sha ndeli djafwa muho, neze propos ikao hazitowa djana, ziritabisha, Iyo ndo upande wahangu nakandza ntekeleze, hama ndeli mdjuwao ngapvo ze procédure zaho wandru ikao ngaro expulseo. Shefu wahe surveillance du territoire. Uka heni mndru, eka isa handjia hunu, yapvo ngo mihononi hahe. Eka isa handjia hunu, yapvo ngo mihononi, donc, hama ndeli nahamba ukaya ngwadjo undjia, riwadunge, riwatowe. Donc, Abidina, mwanama pvanu Abidina, ngudjo mwelezani mbapvi, yamnekeni mbapvi ze statistiques, tsi uka pvanu djana, ze ndrongoo heli zadjiri, hama djana nde raka expulsé mndru, non. Djana tsi raka expulsé mndru haku handani, eka kamdja ka udjuwa, ridjeri mwambieni, donc kamdja na tsimba pvo mlongozi, nike mwanama Abidina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapvo marahaba mdjo wa mdjo hanyu wanu, mdje mdjuwe ze habari ikao ngezambwao, tsi mpaka ndezambwa djana. Sha wandru wendji ngwashangayao, ukana waishia mdjeni kabla hatsuolwa, mdjeni kabla, iwa kadjandzia. Pvanu, mdjo djuwa wambe ukana eke entsi yahatru katsina représentant. Daila hamba kana ngodjo djuwa utsahe autorisation. Au ngodjo djuwa udje, ule undjie hapvo kundjia. Ngarionao mbapvi majirani, watru neze ambassade zilo pvanu. Mbe kandza ende iho utsahe fulio. Ukamdjo pveha dossier hata djo fanya shiyo. Wokutiniwa kutsudjuwa za barindini, za tukiwa. Kusa explication kutswambilwa. Baye visa we refusé. Yunga représenter pia. Iyo leze ntsi ikao ngizo na sécurité, ngizo na jeshi, ngizo na hifadhwi ndjema. Kodjo hamba ntsi hatru inu. Ukana ke mradjo la aéroport, ndiono ukana omdjo hahe unu, kotsi mwafaka. Haunga nde udjuteo. Bon, wakati wo mdru bula ndjia, na tsire mtunda. Eka amba kangudjo atembe, par exemple, amzoni ho Cap Salan, amzoni mahala hwindji. Idjani parisa na koba, par exemple, nguhuzo zindru. Hapvo mzingara, na pvala mtru na visa, zamba zisi zamba ngudjo fanya. Zisi zandzi harimwa ze fiche za aéroport. Hamba ngudjo tembe, ngwandzo ndo Cap Salan, ngwandzo ndo ma plage. Mpasa harimwa biashara. Na we visa ila suya annulé, ile muda. Veha 139. 139. Wao wakantsi hunu, henda mna ikao tsi nde ya lazima. Wahamba aéroport, haunizo wandzi harimwa ze statut zahao. Hawa hawa mbuwa ngwafanyao, wadjuwa uze, masojanari wa parisa ngwahuzao magada, ila tsuke tundjia. Tsi wandru wawenzao, mara ngwamenyao biashara hunu. Sha, eke mwono, ukana, apva ngapvo msadjadja, pvanu pia ndeze soutien za hawa Komori. Soutien za hawa Komori, mbakana, we mdjeni ya harende djenge hunu, nge hunu, ngaradjo shi Komori hatru. Shekeri kandza rifanye hazi ila lazimu. Wakomori ngwaelewao ukana ye biashara ketsumenyi wanu wadjeni sha Wakomori ndo wamenya mana ndo wadjeni wao pvanu. Hazi ndo kaendelea. Sha izo chef de département zamba ukana inu furaha, za ndrongoo zamba zinu, mana ngazidjo kubwa ndro ematso. Amtsuku hamba 2021 pvanu, basi aéroport wiho waredjeza 15, 15. 15. Sisi redjeza six. Hadi, wasa wandjia. Riparisa kauna sa ndjia, sha kwadja ndjia. Juzi pvadja mu-Afrika, handjia pvanu. Hadja harengwa ni mndru djao. Amba uwo nde namna ye tajiri ngudjo buwe izini ya ufanya nkandu hu. Basi, abala ko bala kana 100, 100, plus de 100. Bubu zinu vaya. Itunu pasa nge dahoni, nge dahoni bangu ndo nge dahadudja rimpasa nge vanangwani. Sha ndere mrenge sa basi ndena mrenge. Hamba kangodjo wangalie marché, kangu tusana bu izini halafu ndjaro pasa ndrongoo zindrwadji. Mto. Pvanu zo ndrongoo zinu ngezidji hapvaku. Ngapvo inu kawo wadje nu profiter wadja. Eka ngwandzo bweza zaha utsaha wandru washe wa Komori, walole, ili waparse facilité. Tsi watunda toujours. Epvanu ngadjo amba kana ngumlolo ha mahaba, apvanu ngumlolo ha biashara, hau ndapvo ndzo ngazikiri. Izo pia ngazidjiriyo. Kartuzi ya, wanashe watru watsilolwa. Kartu ngamba kana, izo ngazidjiriyo ha ku pvanu. Ndo kana tabu wandru wahuwa pveha baada kana walola, sha ngwa présenter danger. Parce que udjo reka zi arzu za wala. Wazitara harumwa ze banki baada kamdjeni kapatiwa mapesa. Sha maudu kasa ure mapesa kudjo enda zahe ya mrentsu la mahasara. Ngazidjiriyo. Kana dja duta sauwa. Sha iyo misali ya ndrongo ikao ngazidjiriyo haku, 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 haku. Ngapvo zinu réseau, ka ngazibulwao haku, wandru pvanu ndafanya hazi mo pvondze. Wadjeni wangu wadjo pvanu, ngwarumwao, wadje warenge wanashe watru ridjuwa zika pvanu, rizibaya. Ze ntsi jirani ngwarambiyao ukana, na mdjeni wahatru, ukana ndafanya zo pvondze, na pvire una mwentsi yatru, basi kasina aéroport. Ze ntsorala nizo udja pvaha sari zingara WhatsApp. Pvapvanu ngarilindao, ze avion zibulwa ndrori, wase kuwende zao. Mana izo tsi zao pveha hunu. Yebo ngwe, zero zo pia ngazidjiriyo, ngatorwa nenizo. Sha mdja pvanu, alhamdulillah, yapvo, mprofite ngamdjomba, apvi, zo ndrongo kao ngezidjao, rifahamishe no wasaya, no wakomori kao, wadjuwa zunge mhono, warenge wanawashe wadjeni. Wandzo waswaliti, wendo pvondze, wafanye hazi, kao watazi arhami zao, ketsudjuwa zo kanda hunu. Nunga bongo rengo mrazi, hadja pvanu, halafu nga après, mtravail, mtsu ndafanya hazi mahala kadha, bahi huko djole wa mendji, ahundru, izo ngezifanyishiha huku, zihundru hanyumeni pvanu. Ngari zidungao, nanu wazifanyao. Ngaridjuwa zingara tsi ale pvanu shao. Nanu walo pvondze wakili wa Komori wadjeni. Ngaridjuwa pvaha Interpol, ili wadjuwe shao. Ama kairi riziki wale hakuba, iza hamba zangwa ni zamana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Zimbabi ya wana français. Yasikitisha, ya hayo, rikadja yalani. Oliho ndio ma technicien, au ma professionnel. Waeleza, ya zahao, yontsi mwishiya, yapvo, haudjindisa ndo kaya, ngadjuwa ukaya, umavoka wananya Maître Idriss, baada wishiya zinu, wa una harara, na ala kulli hali ngadjuwa ukaya, wadjuli utamko ze kujipasiya. Ngadjuwa ukaya sontsi, nyinyi, nasi, ngaridjuzisao, ena avocat, tsina culture générale. Avocat, ikao katsi bien informé. Avocat, ikao katsudji renseigné. Katsi renseigné, katsi renseigné. Ala kulli hali, izo wadjao. Ngasikitao izo hakaya sontsi, ngasina besoin ya wanadamu, wa uridailia, sha waridailia harumwa haki, ikao reyadai, reyadai, wakana huna haki. Ngasina besoin. Djabu ko ngasina besoin, hani ni ma journaliste. Mdjuwe mrenge, mtsudje, mwambe, za mdjuwe. Apvo sontsi pia haina mndru, ngena besoin ya haina nani, ngasina besoin mavoka, sha ngasina besoin mavoka, voka wala kulli hali, waone culture générale. Wadjuwe. Nge censé ya uka haina ndrongo yazidjuwe. Yakena nusa, kene base. Mdji hata sharia, nationalité katidjuwa kwila. Sikitishao. Na utsaha samaha, ya huwa ishiya, akadjandza, arambe zinu, sha holiho na wezamishiha, ngazidjamba kaza wakazirondoleha, na humishila marahaba, ni mahuzuria, na mtuka radhi, kana kutaraja mhasa, Komori, waruishiya, waishiya, waruishiya, ze argument ngizo pvanu, ze test ngizo pvanu, nedjo kahandza ya djuo djumwa zi,